Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu beci kúci loiyóre aiccí. Ek lombor, dui lombor, endilla kúci asé dé éçe bútottun. Alhamdulillah, dui lombor kúci loiyóre aiccí. Foóila ek lombor kúci accíl hoiyé dé, onoráre honnán, añárar Arkan Rohingya Salvation Army r commandership Háfez Ataullah sáb, íba commandership general accíl. Ehón añárar amir sáb koumor leader zibá accíl, íba zehón Bangladecór mazé ekkán musibotot fori giyói, afatote añárar Háled báiyore diyé dé dahá zar, fúniso. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله قوما ابتلاهم. Aijja 11 tarík, 7 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, ehónor borsátor hálotor mazé duniyar mazé faní ban uçíyore emtahán ókkol soler. Hás goríyore Bangladecór zaga zaga faní ban uçíyore manúic ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye. Yíanor mazé añí becá beci afsus zahér gorír. Ar ze báiyain niki mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor ata gorouk. Ar Allah taalattú dua gorír, Allah taala muckilatoré asan gorí dibálla. Yar baade endilla Bangladecór rifuzi kemor mazé haindá báñgiyore ze báiyain ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye, Allah subhanahu wa taalattú dua gorír, ze báiyain ókkolor mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk, ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor douk, ar Allah subhanahu wa taala tarár muckilatoré Allah taala joldittú joldi asan gorí douk. Yar baade añí añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibar jamaat zibá niki Arkan Rohingya Salvation asé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyore, zedún niki báiyain musibotor mazé foijje, endilla mout óiye, endilla muckilator mazé foijje, taráre sáñt diyore zaibo, inshaAllah, bi toufiqillahi azza wa jalla. Yar baade añí Malaysiar sorkaror becá beci cúkuriya ada gorír. Ar endilla Malaysiar zedún niki mumen pablik báiyain ókkol asé, inor añí becá beci cúkuriya ada gorír. Hon hotár uore buli hoile, Arkanor zominor mazé Arkan Army, AA terrorist group e zulum goríyore, zettór mazé Arkanor zominore bóra gilaiye. Rohingya koume zulumore bordac gorí no fariyore, jan basaibálla buliyore, but loiyore, házar házar manúic ókkolor bútottu kessú manúic bái goríyore, zettót Malaysiar zomin edde ar Indonesiar zominor mazé óijje goi, e halotor mazé Malaysiar sorkar edde ar Indonesiar sorkare Rohingya koumore doriyattú tuliyore becá beci hefazot goijje, modot goijje, sahara diye, zaga diye, dilor sáñte muhábbot goijjé. Yar mazé añárar ARSAr torfótti Malaysiar de Indonesiar sorkaror beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyore Malaysiar sorkaror de ar Malaysiar zedún mumen pablik báin ókkol asé, tarár beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé mozlum Rohingya koumore doriyar mazé bacir dintú tuliyore Rohingya koumore zaga diye, Rohingya koumore dilor sáñte muhábbot goijjé, sahara diye, zeto kisimor zoruriyat asé insane, inore fura goijjé, hono kisimor forok no gore. Etolla buli añára Arakan Rohingya Salvation Armyr torfótti Malaysiar sorkaror de, Malaysiar pablik báin ókkolor beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Yar bade yó añára Arakan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkaror de, Malaysiar pablikor ehsanore hono halotor mazé no buliyum. Ar fura Rohingya koumottún Malaysiar sorkaror de ar Malaysiar pablikor ehsanore hono halotor mazé no fora foribo. Ar añára Arakan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkaror de ar Malaysiar pablikolla buli hoilé hámica dua gorat tákiyum, incaallah. Yar bade añí zedún Rohingya koum ókkol onora dec bidecor mazé asó, Malaysia, Indonesia, America, Canada, yáto oinno oinno decót onora asó. Añí onora beggúnore aros goríyum, ki buli hoilé, onora Arkanor mazé táikko, onora Arkanottú zagói kiyólla foijjé, onorare Mog bagi terrorist zulum goijjé de, inore bordac gorí no fariyóre, onora nizor decor mazé tái no fariyóre, onora oinno oinno decor mazé onorattú zagói foijjé de. Yián onora zani raikko. Ar zin niki Mog bagi terrorist Arkanor zominor mazé zulum goijjé, aijja tok zulum gorat asé. Inore onora hono halotor mazé no fariba. Endilla Arkanor zomin, wotone Habib, yiánore onora hono halotor mazé no fariba. Añí onorare aros gorí. Zodi se onora zulumore fore felot goitto gile, ar zalemor helaf, zalemor zulum ókkolor helaf lorailla onora toiyar no goitto gile, onora buzi loiyo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formaiye, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrih." Allah subhanahu wa ta'ala formadde, tuáñra zettót mazé zalemor helaf lorailla buli toiyar no óiba, tuáñra tóile toiyar táko. Añár azabor toiyar táko tuáñra. Añár azabolla tuáñra intezar goró. Ar dhoilla bodhoilla cokolor mazé zillotor de ar rusuwai musallot óibo de, yiánor tuáñra intezar goró. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé saf gorí ore hoói félai de, mor báiyain ókkol. Onorattú Allar hotá inore yad raká foribó, hono halotor mazé no fora foribó. Añí ar onorare yián hoiyum, ze koum niki mozlum boni bade, buniyadi hukukottú maharum ói zaibo bade, zalemor helaf lorai goríbolla buli ore toiyar no, zulumor helaf toiyar no. E koum ín duniyar ze zagat óuk, ze decót tákibo tákok, koum ínor uore hámaká Allar torfóttu azab óibo, koum íba Allar azabottú basi no faribó. Ar hámica zillot ar rusuwai zindegi guzara foribó, hono halotor mazé azabottú neli no faribó, Allah yián gorí di félaibo. Zodi zalemor helaf no tiyar goitto gile. Etolla zedún niki mor Ruáingga koum ókkol asó, añí onoráre fitna dawot dir, ar zedún niki baár decór mazé Ruáingga báiyain ókkol asó, onoráre yó añí fitna dawot dir. Onorá Arkanor mazé aiyó, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla, cantilla bóliyore sacrifice goredde jamaat ibáre onorá aiyóre milo goi, incaallah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Onora añára miliyóre ham gorí dóite gile Allah subhanahu wa taala añárare azabottú Allah taala nujat dibo. Añára mili zuliyóre ham gorí dóite gile Rohingya koumor mustakbal banai fariyum. Rohingya koumore zulumottú nalai fariyum. Rohingya koumor nosib edde tokdirore incállah bodoli fariyum. Añára mili zuli ham gorí dóite gile koribi muddotor maze an korib añára Rohingya koumor azadi ar Rohingya koumor amon edde cánti hásil gorí fariyum, incállah, bi toufiqillahi azza wa jalla. Etolla bóli ore, añí fura Rohingya koum edde, zin niki dec bidecor maze onora asó, Rohingya koum ókkol, onora beggúnore dawot didde. Añárar torfottí, ARSAr torfottí, onoralla bóli ore hár woktor maze dorwaza kúla, incállah. Ar ahérottí añí fura Rohingya koumor edde ar fura duniyare yián elan gorí didde. Yián ki bóli hoilé, añárar amiror hukum loi ar ARSAr Supreme Councilor mocuwara diyar fáisala loi ore ARSAr hár army saitor defalla bóli ore añárar bái muhtaram Ustad Khaled ibare Chief of General Staff mukorror gora giyé, bana giyé. Etolla bóli ore duniyar usul mutabek zedún niki statement ókkol officially toror uore ARSAr torfottí nela zaibo, lama zaibo, in beggúnor maze Amir sáfor bodolat toitta añárar bái Ustad Khaled Zunun, Chief of General Staff, ibar sain tákibo, ar ARSAr officially toror uore ibar maze, statement maze, statementor maze sil tákibo. Yián añí fura duniyar de, fura Rohingya koumore zana didde. Acá gorir onora beggúne buzí faijjó bóli. Añí eddúr loi ore nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó, beca beci cúkuriya. Añíyo fúinni onorar muntú, tóile onorayo fúinno. Aziya hondila kúci lagedde, hondila thaimor mazé hondila gorí añára Rohingya koumolla zaga ba zaga ocántit asé de ítaralla abas tuli aiccé de hoódde, yián añára Rohingya koumolla ekkán ekkán sobok boinne. Ekkán ekkán sobok boinne. Alhamdulillah. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army re añára zeddúr niki fari, eddúr goríyore añára ehón faidde uggúa uggúa sobok iín Allar rahámot beca beci dami, beca beci kimoti. Allaye endilla kimoti banai félaiye, kimoti añárattún Rohingya koumottú asé de yián mani lowa foribó. Tóile onora zeddúr fúinno, eddúr loiyóre onora ki buzí faijjó, ar hoddúr añára Rohingya koumolla zaga ba zaga duk fadde, dece bidece duk fadde, iínor mazé duk fadde ítarar dilor mazé hondilla kúci lagibó de. Ar ze ze decót asé, e decór sorkare, pablike fúnile añára Rohingya koumolla hoddúr bála de hóraf óibo de yián onora nizore nize báfi faro. Tóile mor báiyain, añára onora, añí onorar muúntu barbar hotá ekkán hoói de, honnán, añárattún zeddúr fari, ehón añára ocántit así deri, zaga ba zagar mazé ocántit así, ocántit tákileyó añára háir, loir, añárar bou fuaindóre salair, añárar maa baf salair, añárar egana guccí salair gorír. Mogor añárattún ódode añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre, mujahid ókkolóre age zendilla goijjí, endilla añárattún sabet kodom táa foribó. Éçe Zedún báiyainde gar fohór dahái, bol dahái, gourob goríyore, íñsa gorí, zedukkún báiyainde zaga ba zagattún endilla diya bon goijjó, inot bon goijjó, kal kiyamotor maçot Allar kosóm hái hoóir, inor zoza duniyar uore yó foribó, akérotot ó foribó. Añára Allar waste zaga ba zagar mazé ziín niki bon gorí raikki, iínoré añára kúli di zari gorí. Zaga ba zagattú ódode age zendilla giyé, age zendilla gorí aiccí, endilla añára goríbolla fottí zonoré Allaye hedayot dan gorouk. Ar añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol, alem ókkol, mastor ókkol, amam báiyain ókkol, zedún niki mujahid ókkol asé, edúnoré Allaye hefazot rakók. Endilla thaimor mazé, endilla gorom thaimor mazé, endilla zór thaimor mazé Allaye endilla gorí añárar muúntu, añárar commander ókkoloré, añárar amir ókkoloré ódode muúntu aní, añárar muúntu hotá hoó bade, yiánor mazé uddúa Allar lak lak cúkuriya. Tóile mor báiyain, añára onorá ek fúça uddúa fit dibolla kucíc no goijjúm. Añára zodi fit didde zodi óile, Allah añáráre fit dibo. Añára zaga ba zaga fiça háiyum, añára zaga ba zaga zulum háiyum, zaga ba zagar mazé añára ocánti óiyum. Añí yián onoráre aziya Allar loi wada gorí hoóidde. Mogor añárattún, añáráre ze amire hádof cíkaiyé, hádof yiánoré añárattú sábet kodom táa foré. Onorá soógoi, añárar murubbi Cékul Hadis Moulana Mustak sáb e boiyósor mazé hontarálla buli ziyólor mazé hoctho faa foredde, duk faa foredde. Añárar Abu Ammar Jununi uggúa endilla nami dami manúic, íbattú hálla buli ziyólor mazé duk faa foredde. Ar íbar fúañti zedún niki murubbi ókkol, commander ókkol asé, ítarattú hálla buli duk faa foredde, añárálla buli duk faa foredde. Ar íba, íbar áte, amiror áte, añárar Cékul Hadis Moulana Mustak sábor áte, ziín niki híra ókkol banaiyóre Arkanor zobinor mazé rakí aiccé, iínor bútottu onorá ódode dehótto añárar Cék Burhán sáb, añárar Ustad Háled sáb, ehón ódode koumoré Abu Ammar sábe zendilla gorí niki hemayot goríyóre cíkaiyé, endilla gorí cíkiyóre goríbolla tará ódode lainor mazé, lainor mazé asé. Alhamdulillah, Allaye endilla maincór hádoforé maniyóre añárattú tarár fúañti sáat, male doulote, siyasote, politikale, naingariye, fottí ekkán hamororé tarár fúañti añárattún sáat don beci zoruri. Mor báiyain, añára onorá ek fúça uddúa fit dibolla kucíc no goijjúm. Zodi añára zodi gar bol gorí, gar fohór gorí, íñsa gorí, añára zodi fit didde zodi óile, kal kiyamotor maçor mazé hári no faribá, ar duniyar uore yó hári no faribá. Añí eddúr loi céc goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.